Ma et ass e Beruff, dee ganz polyvalent ass, villsäiteg, also an wat de Mënsch ass am Mëttelpunkt, ass vill, also diskutéiere mat de Leit, oppe sinn, Froe stellen. Wat besonnesch ass, dat ass, datt et ganz variéiert ass an datt mer mussen, mir sinn wierklech de Generalist vum Sozialen, dat heescht, mir musse ganz vill d'sozial Landschaft kennen, och vill am Droit, also well et gëtt, et ass ganz, ganz vill villsäiteg, dat geet vum Droit pénal bis Droit de la sécurité sociale, iwwer d'Protection de la jeunesse et cetera. Dat heescht, do hutt Der ganz vill Matière, wou ee sech muss interesséieren, och Psychologie, Sociologie. Dat heescht, de Mënsch ass ëmmer am Mëttelpunkt a wéi kann een dem Mënsch hëllefen. Ma sech asetze fir Gerechtegkeet kléngt wéineg militantesch, mee et ass am Alldag, also ech gesinn et och, also fir mech oder fir Kolleegen, Wann ee eppes am System gesäit, wat net fonctionnéiert, fir dat ze mellen a kucke fir Solutioun ze fannen. Mir kommen net ëmmer dozou, dat d'Gesetzer geännert gënn, mee et ass ëmmer sech azesetze fir aner Leit a fir Verännerung, sief et Klengegkeeten oder wéi gesot alertéieren, wat net fonctionnéiert. An jo, mir sinn esou d'Affekoter vun de Leit. Sech wierklech informéieren, wat den Inhalt vum Beruff ass, ob dat fir de Jonke passt. Et muss ee kucken, ob ee gemaach ass fir de Kontakt mat de Leit, well et ass ganz, ganz vill Kontakt mat de Leit. Et muss ee sech interesséieren un Psychologie, wéi gesot, fir Kenntnisser vum Mënsch an et muss een och déi Kenntnisser hu fir mat engem kënnen ze diskutéieren, en Entretien kënnen ze maachen, dat Rausfësche vun Informatioun. Dat heescht, dat muss ee wierklech gären hunn, dee Kontakt mat Mënschen an déi psychologesch Kenntnisser. Jo, wéi gesot, dat ass e ganz polyvalente Métier an et ginn iwwerall Leit gesicht. Dat heescht, wann een, also et muss een no sengen Affinitéite kucken an wann een eng Kéier wëll wiesselen, kann ee gäre wiesselen. Dat ass esou villsäiteg, dat heescht, et gi vill Méiglechkeeten, fir sech weiderzebilden an virunzekommen an Karriärsméiglechkeeten, jo.